Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kawn tam madun sa mat na re. Hpyen masa ni hpe hpungdim dap shatsawm lu na matu gaw, mung masa lam hte jahkrung bawng ban ai lam re ai hpe KIO KIA ningbaw gaw tsun ai. Jinghpaw mung ginhpang hkum daksu KSCU a si daksu 2026 ning hpaji sharin ladaw a matu, daksu jawng shang ahkang shawk shawn mai sai lam ndau shana da ai re. KIO KIA up hkang da ai Pangwa ginra hte Chibwi ginra ni hta ga sau htu bungli dabang jahkrat ya sa na re lam hpe mung tam dun ya na re. Hpyen masa ni hpe hpungdim dap shatsawm lu na matu gaw, mung masa lam hte jahkrung bawng ban ai lam re ai hpe KIO KIA ningbaw gaw tsun ai. Gasat majan ni hte hpyen masa lam ni hpe shangut shakre hpungdim shatsawm lu na matu gaw, mung masa ladat hte bawng ban jahkrup ai lam rai nga ai, nga nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA Dudaju Chyum Nban La gaw, 65 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO masat nhtoi mungga hta tsun ai re. Rai tim, Myanmar mungdan kaw ra lata poi galaw na hkyen shajin nga ai hpe mu ai majaw, grai myit tsang nga ai, nga nna mung tsun ai. Hpa majaw nga yang, ndai ra lata hpawng hpe madi shadaw ai hpung hte ninghkap ai hpung ngu nna, hpung kaba lahkawng adan aleng nga pru wa sa na re. Ndai hpung lahkawng gaw aloi ali rai jahkrup la na matu yak mat wa sa na re. Dinghku majan mung aten grau galu jat wa na re. Bawng ban jahkrup la na matu yak mat na hpe grai myit tsang myit ba nga nngai. Ya ten na Myanmar mung asuya up hkang sai ru kata nga nga ai mung shawa ni chyawm gaw, tinang myit hta ra sharawng ai mi rai rai, ninghkap mayu ai mi rai rai, ra lata poi hpawng lamang ni hta shanglawm ra na chyalu rai nga ai rai nna, marai langai hpra a shanglawm ai lam gaw, mungdan ting hte munghpawm kata rau jawm nga pra ai amyu sha ni a kamaka dawdan ya ai lam re ai hpe myit dum na hte, tengman ai lam ntsa hkawm sa na matu mung tsun shadut da ai re. KIO hku nna moi shawng de kawn rau nga rau pra hkrat wa ai Rudi amyu sha ni hpe kahkyin hkumdin shanu nga na matu hte, maren mara rau jawm shanu nga sa wa na lam tsun shana dan na matu hte, rau dung rau nga Rudi amyu sha ni gaw jinghku majing rai nna, hpyen n re ai lam tsun dan nga na sha n-ga, Rudi amyu sha ni a mying gang nna laknak lang ai ladat gaw shada da sai garan ginhka ai re ai lam tsun shadum na hte, mung shawa a n-gun hpe rawt malan n-gun kaba hku galoi mung woi awn shakut shaja na matu mung tsun shadut da ai re. KIO gaw hpyen masa hte mung masa lahkawng yan hpe bai hkra sharawt shara let, ngang gring ai ngwipyaw simsa lam lu hkra, gawgap shachyaw nga ai ten rai nna, awng dang hkra galaw shakut shaja sa wa na re lam tsun ai. Jinghpaw mung ginhpang hkum daksu KSCU a si daksu 2026 ning hpaji sharin ladaw a matu, daksu jawng shang ahkang shawk shawn mai sai lam ndau shana da ai re. Shawk shawn laika ni hpe 2025 ning November shata 3 ya shani kawn 28 ya shani du hkra shawk da mai sai rai nna, law dum masha marai 50 sha hkap la na re hpe chye lu ai. Jawng shang ahkang a matu masha hkum nan ga san ga htai galaw hkam na sanpoi hpe December shata bat 2 hta si hpaji daksu kaw masha hkum nan sat htai ra na re lam tsun da ai re. Shawk da mayu ai ni hku nna, 2025 ning Kachin Education Department, KED lahta tsang jawng awng da ai ni rai ra na re hte, Myanmar ginhpan hte Jinghpaw ginhpan ni n lawm ai sha, ngam ginhpan ni hta ginhpan langai hpra a lu ai laika masat 65 lahta lu ra na re zawn, laika masat yawng bawng gaw yawm htum 450 lahta lu ai ni shawk da mai na re. Basic Education Completion Assessment, BECA lamat lu da ai ni gaw, hpungdang hpaji ginhpan hte awng da ai ni rai ra na hte, sawn hpan, chemistry, physics hte bio ginhpan hta laika masat madang Grade B lu ra na rai nna, Myanmar hte English ni hta yawm htum laika masat Grade C1 lu ai wa rai ra na hpe tsun ai. Mungkan madang masat da ai sanpoi ni hta na, General Education Department, GED awng htai da ai ni mung mai shawk ai hte, ginhpan yawng bawng laika masat 650 ya lahta lu ai wa rai ra na re. Bai nna, mungkan madang masat da ai sanpoi langai re ai International General Certificate of Secondary Education, IGCSE awng da ai ni mung mai shawk ai rai nna, ginhpan yawng hta Grade B lu ai wa rai ra na hpe tsun ai. Ya aten KIO up hkang ginra rai tim, shawng de Myen Hpyen Kawngsi jawng ni kawn, tsang shi awng da ai ni hte, KED a masat masa n lu da ai jawng ni kawn awng da ai ni gaw, si jawng hpaji dakasu hpe sep kawp shawk da ahkang n lu ai hpe mung tang madun da ai re. Jinghpaw mung ginbang hkum dakasu KCU gaw ahkang ya zing ai hpang, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO uphkang ginra Laiza mare kaba kaw hpaw tawn da ai dakasu re. Dakasu 6 hpaw sharin nga sai zawn, maigan mungdan de na madang tsaw dakasu nkau hte mung MOU ta masat htu tawn da ai dakasu re. Jinghpaw mung a mare kaba daju Myitkyina hte hpawn Muklum law malawng gaw internet line dan di da hkrum ai shata 15 na wa sai rai nna, lam amyu myu hta mayak hkrum nga ai majaw, bai lang lu na matu, mung shawa ni myit mada nga ma ai re. Laning mi jan internet line dan di da hkrum ai majaw, internet line hpe seng de sa nna gumhpraw jaw lang ra ai hpan n re ai sha, moi na zawn wang lu wang lang lang mayu sai lam, Myitkyina ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. ပြဿနာတာဝန်ခံချက် ဥပမာကလည်း ရင်ဆိုင်တဲ့ ဟိုဟာ ဒီမှာ အရေးကြီးတယ်။ ဥပမာကွာ ပြဿနာ မိသားစုအကြောင်းအရာတွေ တစ်ခုခု အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေဆိုတော့ကွာ ဆိုင်ကနေ ဟိုဟာပဲ အဆင်ပြေတယ်။ Mynet, Knet Wi-Fi jak ni nga ai rai tim, Starlink Wi-Fi daram internet line n kaja ai re ai hpe mung tsun ai. Myitkyina mare kaba hte Muklum law malawng hta internet line sha n-ga, phone line ni mung dan di da hkrum ai rai nna, ya ten hta gaw mare lawk kahtawng nkau hkan, Airtel, Mytel hte MPT phone line ni loi li bai lu nga ai mung rai. Myitkyina ginra masha langai mung, internet line n lu lang yang pyi, phone line gaw lu mayu ai lam tsun ai. Myitkyina mare kaba hte mare kaba law malawng hta matut mahkai line ni dan di da hkrum ai majaw, shinggyim wuhpung wuhpawng, sut masa hte hkamja lam ni hta hpang hkrat mat ai sha n-ga, shiga lu la ai lam mung n nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa hta mung mayak hkrum nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Bai nna, internet line lang ra ai jawng ma ni hte online kawn jawng lung nga ai ram ma ni gaw, phone hte internet line lu ai Yangon mare kaba hte Mandalay mare kaba ni de mayak law law lapran sa sharin hkaja nga ma ai re. Jinghpaw mung kaw matut mahkai line ni yawng di hten nga ai majaw, IP Star, Starlink ni hpe manu hpu hpu hte jaw nna shakap lang ma ai re hte, internet lang manu jaw nna lang nga ma ai re. Lai wa sai 2024 ning July shata 21 ya shani kawn, Myitkyina mare kaba hte hpawn, Jinghpaw mung a Muklum law malawng hta MPT, Ooredoo, Mytel hte Airtel, dai operator ni a phone line hte internet line ni di hten wa ai re. Wudau Ginwang Nawng-ngut Muklum gaw, hpyen dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, shana shinggan n pru hkawm na matu, martial law ndau da nna, yi sun hkauna ni de mung shana yup ahkang n jaw ai lam chye lu ai. Shana hkying 9 kawn jahpawt hkying 6 laman shana pru hkawm n mai ai martial law hpe Oktoba shata bat 3 daram hta ndau da ai rai nna, yi sun ni hta shana yup n mai ai zawn, nam de mung sa ahkang n jaw ai hpe, Nawng-ngut ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. Martial law ကလည်း ထုတ်ထားတယ်။ ဒီ 9 နာရီကနေ အပြင်မထွက်ရဘူးဆိုပြီး ထုတ်ထားတယ်။ ပြီးတော့ ဒီအခင်းလယ်တောတွေမှာ အိပ်လို့မရဘူး၊ တောဘက်လည်း သွားလို့မရဘူးဆိုပြီးလည်း ပြောတယ်။ စပါးတွေရိတ်ရမှာ တောင်ယာဘက်လည်း အိပ်လို့မရတော့ဆိုတော့ အရမ်းခက်တာပေါ့။ Shaw ai gaw jahpawt hkying 5 ram rai yang, yi sun hkauna de sa sai re sha n-ga, mare kawn deng lahkawng ram tsan ai de, yi bungli ni nga ai majaw mayak hkrum nga ai hpe tsun ai. Hkauna magam bungli hpang ai ten hte shu la ai ten ni hta, sun hte hkauna ni de sha yup ma ai sha n-ga, ya na zawn dan la shu la na ten laman hta, mung masa shuk shanut nna, n lu dan la na hpe myit tsang nga ai hpe mung tsun ai. Bai nna, Nawng-ngut na internet Wi-Fi ni hpe Pyithu Sit ni pat kau sai rai nna, ndai hpang matut mahkai phone line ni mung lai n hkrak ai re ai hpe tsun ai. Ndai laman mung, Nawng-ngut hte Budau mawdaw lam lahkawng ya ram pat kau hkrum nna, lama wa mawdaw lam ni pat na rai yang, ginra kata gun rai manu ni grau rawt lung wa na hte, gun rai ni dum hprut wa na hpe myit tsang nga ai hpe tsun ai. Bai nna, Nawng-ngut ginra masha ni gaw, ginra kata majan byin wa na hpe mung myit tsang ai hpe chye lu ai. Sawlaw Muklum kata na Langse Jamo ginra hte Myen hpyen dap hte Pyithu Sit ni bai lu madu na matu htu gasat ai majan ni hta, Nawng-ngut na Pyithu Sit hpyen ma ni shawng lam sa taw ai majaw, ginra kata masa shuk shanut wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Nawng-ngut ginra gaw, du na December 28 ya shani, Myen hpyen Commission a ra lata poi daw 1 galaw na ngu ndau da ai, Jinghpaw mung kata na Muklum langai re. KIO KIA up hkang da ai Panwa ginra hte Chipwi ginra ni hta, ga sau htu bungli dabang jahkrat ya sa na re lam hpe mung tam dun ya na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA kawn gasat zing madu up hkang da ai Pangwa ginra hte Jahpui ginra kata, du na 2026 ning kawn gau sau htu na matu shawk shawn da ai ni hpe bungli dabang nnan jahkrat ya sa na re lam chye lu ai. Mungdan shinggan, mungdan kata na kompani ni hte gau sau htu na matu myit hkrum lam la da sai nga nna, KIO KIA shinggan magam dap lik hkam du kaba Nawbu gaw tsun ai. Dai gaw shawk shawn ai ni hpe htu shangun na rai nga ai. 2026 ning kaw shawk shawn ai ni hpe jaw na ngu ga rai nga ai. Grau nna gaw Miwa kompani ni hte n law na ai, dai gaw Miwa jarit re ai majaw. Shawk shawn da ai ni hpe lamu ga eka gade daram jahkrat ya mat na lam hte seng nna, kata lam mahkrun ni hpe gaw, du kaba Nawbu shi hkum nan n chye ai re ai hpe tsun ai. Dai nhprang htu bungli lam hte seng nna lit la da ai komiti hpung ni she chye lu ai rai nna, ra ai lam ni hpe mung dai komiti ni sha galaw sa wa na re lam tsun ai. Ahkun hkan se hte seng nna mung sut masa komiti ni she rai hte shara hta hkan nna masat da ai majaw, shanhte komiti hpung ni sha tatut galaw sa mat na re lam du kaba Nawbu gaw tsun ai. Ga sau htu htaw jashawn na matu, American, India ni hte KIO KIA gaw ta gindun sa mat na ngu ai shiga hpe du kaba Nawbu hku nna chye da ai lam n nga ai re hpe mung tsun ai. Salang Jahkung Tingyin woi awn ai masat langai laksan ginra hpyen hpung ni gaw, Jahpui Pangwa ginra hta shaning 10 ning jan ram Miwa kompani ni hte pawng nna, ga sau htu bungli hpe galaw wa ai re hte, ya ten hta bum nam maling ni hte makau grup yin shingra tara ni manu mana hten za nga ai masa de du taw sai re. Dai zawn re masa lam hta maning KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Jahpui hte Pangwa ginra yawng hpe gasat zing madu up hkang kau nna, ga sau htu ai bungli hpe matut galaw shangun ai gaw, grau grau hten za mat shangun ai re lam, 2024 ning du hkra, 8 ning na hkra, nhprang htu bungli hpe galaw wa ai la langai gaw ya na zawn tsun ai. နဂိုကတည်းကနေ ပျက်စီးနေတဲ့နေရာမှာ ထပ်လောင်းပိုပြီးပျက်စီးရုံပဲ၊ နယ်မြေချဲ့ကားမှ ပိုပြီးပျက်စီးသွားရုံပဲ ရှိတာပေါ့။ Nhprang htu ai gaw bum ni hpe baw kaboi nna, hka hte Miwa mung na htaw jashawn ai namhpun ni hpe bang nna htu shaw la ai re majaw, moi galaw wa ai shara dingsa bum ni hpe bai galaw na nga yang mung, bum gyi nna grau hten mat wa na re ai hpe mung tsun ai. Pangwa mare kaba makau hkan nhprang htu shaw na shara n nga sai majaw, mare kaba hte tsan ai shara ni de she nga sai nga nna mung, lahta na ga sau htu bungli galaw wa ai masha gaw tsun ai. Ga sau nhprang gun rai htaw ai hta 2017 ning kawn 2024 ning du hkra, Myanmar mungdan gaw Miwa mungdan a matu madung maigan mungdan npawt nhpang rai nna, 2021 ning hpang de laknak lalai rawt lung wa ai lam, 2025 ning July shata hta ndau da ai ISP Myanmar a tang madun laika kaw na chye lu ai. 2021 ning kawn 2024 ning du hkra, jarit sin hpyen dap BGF up hkang ai ten, American dollar billion 3 kahtawk 6 manu nga ai ga sau hpe htaw la lu wa nna, 2023 ning hta htaw sa ai gaw, American dollar wan 1 kahtawk 4 du hkra law htum re lam tang madun da ai re. Ga sau kaw gaw nhprang rai amyu hpan 17 lawm nna, atam li ai shadawn shadang hta hkan nna, tsang ai rai hte li ai rai nga nna, madung hpan lahkawng nga ai re hte, li ai hpan gaw taw nna grau manu laja ai re hpe chye lu ai. Myanmar mungdan, Jinghpaw mung na pru ai ga sau gaw li ai ga sau hpan rai nna, dai rai hpan gaw hpaji madang tsaw ai rai ni re ai makawp maga lam hte, hpyen arung arai hpaji ni, ganghkau ntsa pyen ai rai ni hte, sit lali ai makau grup yin hpe gawn hkang ai ladat hpaji ni hta akyu jashawn jai lang ai kaw ahkyak ai rai re ai lam tang madun laika kaw na chye lu ai. Dai sha n-ga kahtet shadang tsaw ai dam hpe na na hkam jan shangun lu ai magnet ni shapraw ai hta mung n nga n mai ra kadawn ai re hpe chye lu ai. Ahkang aya n zing shi ai ten bungli dabang 100 grup yin nga ai kawn, ahkang ya zing ai hpang bungli dabang 357 du hkra nga wa ai rai nna, dadu ntsin sharawng ai lawng hte htu shaw da ai ga sau mahkawng da ai lawng ni gaw 1000 grup yin kawn, 2500 jan du hkra nga wa ai lam tang madun da ai re. Dai majaw ya aten hka n san seng ai, nbung n san seng ai, dadu ntsin lui shang ai, buga kata shingra tara hten za ai lam ni byin wa nna, makau grup yin grai hten za nga sai majaw, ntsa ga hpyi sau ni n san seng mat ai majaw, ginra masha ni a hkai sun ni hte rem ru rem sha bungli ni hta hkra machyi hkrum nna, lusha shapraw ai shadang ni yawm wa ai re hpe mung chye lu ai. Dai majaw, tatut buga ginra hpe up hkang nga ai KIO KIA kawn, ga sau nhprang htu ai bungli hpe Miwa hte ta gindun nna matut n galaw shangun mayu sai hpe ginra masha ni gaw tsun ai. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.